Hello everyone and welcome to my channel, Mr. Life Simple Man. And today the topic that I'm going to show you is how to replace the new air filter for your Mercedes W202 and also usable for the W124. If you have the if you have a M111 engine, which the air filter is almost the same on the procedure. So this is the place that we're going to change. So let's check it out. It's very simple maintenance on your car. So as you may know, everyone, it's very easy maintenance on this, and according to the service manual by Haynes, as I have now, they recommend to change every 4 years or 50,000 kilometers. Which one reads first, you can starting to think about change. But from my experience, it's quite depends on your environment that you live around, that you drive on the dusty road or just normal city drive. It depends. If you are in the countryside, mostly the road fully with dust, you may no need to reach the service manual recommended 4 year, maybe once a year you have to check it out, because the sometimes it's clogged and it make your engine perform not so well. But for me, I live in the city and I drive it not so much, as I have also my working horse Lupo Volkswagen, and the cabin filter is located here. You just take out the 6 or 8 clip, very easy. And normally I do the engine oil change, I blow it every time that I take it out on this oil change. So this is the looks of the 4 years driving. Is you can see that it's quite old from both sides and it's quite dusty. It's not so flow anymore, as it's obvious by visual. So I'm going to change it, and before you're going to change, I recommend you to blow out and clean up the cabin filter housings here. And of course, when you take out the cover part, be careful that you seal quite well on the MAF sensor, then the dust that you blow it hit this area and not contaminate on the sensor. This is the tip a little bit. So now I would like to compare old and new before I'm going to change, to show you the obviously. The spare part that I'm going to change is from Haynes. It's my favorite brand for every filter type, such as air filter, cabin filter, fuel filter. I really trust on this brand. But it depends on you. It's your money. It could be Bosch, MAN, Miles, or new brand aftermarket. But be careful. The cheaper brand that they have a really cheap. Sometimes the molding of the make is not fit properly to the housing, which can make you a leak dust, as I saw from many old Mercedes use. Sometimes when you put it on and it's not fit enough, and it's a very danger to your engine when the engine start, when they suck the air, because the filter is not fit firmly to the housings. This is you have to remind it and check it very well when you install it. But Haynes, Bosch, MAN, Miles, the premium class and up, they always trustable brand. So this is the compare of the new and old. I'm going to show you. You can see it's obvious. And from my experience, about every 4 years, the material, the paper filter material here, they like to extract. It could happen time to time when the engine pass the air through the 4 seasons of years. Like in winter, everything is wet, everything is moisture, and when it starts to dry from driving or from season changing, the paper is likely to a little bit more thin, and the quality of the filtering the air is also changed.
So 4 years is quite correct if you drive according to the regular driver. And this is the back, so you can see, you can be sure. So before I'm going to install, I'm just roughly clean the housings as I told you before. So I'm going to use the air gun. Be careful that you seal quite well on the map sensor here because the dust will flow around. See? Okay everyone, and when you're going to install, try to keep the attention that the shorter part is frontward to the car, and it can be only installed only one side anyway. They designed to prevent installation mistake, but just to remind you. The new cabin filter, the rim side that made the material something like a rubber foam, I'm not sure what they make, they're always puffy. And this is the most important because it will protect on when you put the cover of the housing back. And you can be sure that the filter is tight and firm on your housing. Just like that. Try to push the curve of the rim deep inside. I think you know it. It's not difficult. And don't forget to take out the map sensor protector here. The most part that you have to keep the attention is about the connection between map sensor and the filter housings. It should parallel it very well. And try not to resist much because everything is plastic here. It could make a damage and suddenly turn to be a very expensive maintenance. เอาละครับทุกคนแล้วตอนนี้ผมก็ได้ใส่ฟิลเตอร์ใหม่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็อยากให้เพื่อนๆนะครับคอยตรวจสอบคลิปล็อกทุกตัวนะครับว่าเราได้ติดแน่นดีแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเราติดไม่ครบเนี่ยมันก็ฝุ่นมันก็เข้าไปใน map sensor นะครับ mass airflow ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เราต้องปกป้องมันแล้วก็ไม่ให้ฝุ่นเนี่ยเข้าไปในท่อร่วม ID นะครับซึ่งมันจะเข้าไปในลูกสูบของเราได้นะครับเวลาผสมอากาศก็ไม่มีอะไรมากครับเป็นการดูแลกันแบบง่ายๆนะครับกล่องตัวนี้มันเน่าแล้วนะครับตามสภาพก็ข้อเตือนอีกข้อนึงนะครับที่อยากจะให้เพื่อนๆระวังก็คือเจ้าคลิปตัวนี้นะครับจะใส่ยากหน่อยทุกครั้งที่เราเปลี่ยน air filter ใหม่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเครื่องรุ่นไหนก็ตามนะครับส่วนใหญ่เวลาปิดฝาเนี่ยจะปิดยากหน่อยมันเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าไอ้เจ้าขอบตัวเนี้ยมันยังฟูอยู่นะครับมันยังใหม่ด้วยความใหม่ของมันนะครับเหมือนเราเปลี่ยนซีนโอลิงนะฮะซีนโอลิงถ้าตัวไหนใหม่ๆเนี่ยมันก็จะฟิตแน่นหน่อยนะครับก็ต้องมีการจัดมุมจัดขอบเป็นเรื่องธรรมดานะครับส่วนไอ้ air filter เนี่ยก็มันก็มีซีนของมันนะครับซึ่งขอให้เพื่อนๆนะครับเบามือหน่อยนะครับเพราะรถเราอายุเยอะแล้วนะครับทุกอย่างระวังมันแตกไม่ใช่อะไรแล้วก็คลิปตัวนี้นะครับถ้าใครถอดมันออกมาในระหว่างที่เปิดฝาเนี่ยก็เช็คให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเนี่ยเข้า map sensor โดยตรงเลยถ้าลืมใส่เนี่ยสตาร์ทรถคอนเนี่ยฝุ่นมันจะเข้าไปนะครับก็ถือว่าเ
เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราต้องคอยระวังกันนิดนึงนะครับโอเคครับผมยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับการดูแลรักษาเล็กๆน้อยๆนะครับของ M111 ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่คลิปไม่ค่อยต่อเนื่องเพราะว่าตัวผมเองทำอะไรหลายอย่างจริงนะครับแล้วก็วิ่งรถ2คันก็ต้องลูกก็ต้องเลี้ยงนะครับงานก็ต้องทำหลายๆอย่างการที่จะต้องทำคลิปเนี่ยมันก็ต้องเตรียมตัวหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องแบตขาตั้งกล้องต่างๆนานานะครับก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างวุ่นพอสมควรครับแต่ก็ยังไงขอขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตามแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ